Okay, servus. Bin zurück bei GTR. Und es geht nach langer Zeit mal wieder weiter, gell? Die letzte Folge war vor ungefähr 4 Monaten. Darum wird's Zeit für ein neues Rennwochenende. Und wir fahren heut in Wales auf der GP-Strecke von 2007. Und die ist fast 5 Kilometer lang. Und wir fahren heut mit dem BMW M6. Der schaut da so aus. Mit dem Bacardi Racing Team. Und wir fahren ungefähr 21 Minuten. Wir fahren wieder auf Zeit. Gegen 14 Gegner. Das passt. Auf geht's. Und er sagt uns, dass heut 32 Grad hat. Die Strecke ist trocken und wir fahren ungefähr 12 Runden. Das heißt natürlich, wir brauchen Benzin für 12 Runden. Ich nemm mal wieder harte Slicks, das taugt schon. Und Benzin nemm ich mit für ungefähr 17 Runden. Man weiß ja nie. Okay, passt. Wir starten. Sag einmal, wo ist denn die Ampel? Die haben gar keine, schau hin. Ohne Ampel starten wir. Und vor mir ist der Gronholm, unser Bruder. Gebrüder Gronholm. Und im Moment bin ich Letzter, gell? Aber nimmer lang. Oh Gott, brems! Alter. Jetzt hätt ich gemeint, ich saus da rein. Larini. Geh weg, Kumpel, jetzt komm ich. Hey. Und ich fahr mit Ellbogen, gell? Ich geb alles. Zumindest bin ich schon mal 12. Guter Anfang. Jetzt Vorsicht, Burm, da muss ich bremsen. Sonst häng ich drinnen, in der Felswand. Und die Strecke ist eigentlich sehr leicht zum Fahren, gell? Ich hab da vorher schon ein bissel geübt, damit ich mich auskenn. Larini, bitte gleich fällig. Schau dir mal. Alter. Knapp die Sach. Jetzt hab ich ihn. Und der Gronholm. Jetzt ist vor mir der Legrand und der Rowan. Die Zielgerade. Es geht in die zweite Runde. Bremsen. Jawohl, Burm. Ich bin jetzt Achter. So schlecht bin ich gar nicht dran. Gottes Willen. Wieder bremsen. Van de Borg. Und der Dr. Strauch. Warsteiner, schau hin. So fährt er. Immer noch Achter. Ich fahr ein bissel Windschatten. Ich schad nie. Dann komm ich auch nicht. Moment. Bremsen. Schau mal, der Gronholm. Bremst ja nicht. Da kommt der Nächste. Aber gleich den Dr. Strauch. In der nächsten Kurve. Sag einmal. Du blöder Hund. Da hab ich gerammt. Bist du des Wahnsinns? Jetzt komm ich, pass auf. Bist fällig. War meine Rache, schön. Hätt en fascht eingehaut in die Mauer. Dr. Strauch, verschwinden Sie mal. Ja, bock ihn. Bock ihn weg. Vorbei, schön. Durch den Rasen. Ja, bin ich wieder Neunter. Als nächstes werden wir diesen Legrand verknüpfen. Dieser brutale Hund, gell? Der hat mich gerammt und ist dann an mir vorbeigefahren. Schau, wie der fährt. Wie ein Wahnsinniger. Esteban, der ist Achter. Den schnappen wir dann. Das ist scheinbar nicht der Schnellste. Zielgerade. Es geht jetzt in die vierte Runde. Und wir haben noch über 60 Minuten zum Fahren. Eine Sekunde, ich hab ihn gleich. Esteban. Der sieht mich schon im Rückspiegel. Muss probieren, im Windschatten zu bleiben. Dann komm ich auch nicht. Das wird gleich kritisch. Da muss ich bremsen. Strauch ist hinter mir. Muss aufpassen, gell? Der lauert. Und der Esteban hat mittlerweile 1,4 Abstand. Das ist natürlich nicht so gut. Oh, wo die Banden? Scheiße! Oida. Ich hab scheinbar mein Auto ramponiert. Aber er fährt noch. Und mittlerweile beträgt der Abstand 2,3. Scheiße. Wenn der ist zu schnell oder ich bin zu langsam. Eins von beiden. Ich glaub eher, dass ich zu langsam bin. Oder zu viele Fehler mach. Oh, mal so fort. Da kommt der andere. Roban. Bin ich 10. Ich bin halt nicht der Schnellste, gell? Zudem bin ich ein bisschen außer Übung. Ich bin schon lange nimmer gefahren. Okay, Halbzeit. Sechste Runden. Un 13 Minuten noch zum Fahre. Ich bin dra. Muss grad do vorbeikomme. Ich glaub, das war gar net so schlecht, oder? Die Kurven. Leider fahr ich net gar net so gut. Schau, das hab ich ja die Kurvenfahrt. Un dieser Esteban, schau, der fallt zurück. Mit einem Problem, ha? Ja, passend. Dr. Strauch. Direkt hinter mir. Schau hin. Roman hat ihn mittlerweile überholt. Der hat technische Probleme. Eindeutig. Okay, siebte Runden. Hier oben gleich, diesen Esteban. Ja, net ganz. Da muss ich noch e bissel beißen. Jetzt aber, Windschatten. Ja, net ganz. Nach hinten hab ich zum Glück ein bissel einen Vorsprung. Das is nie verkehrt. Oh Gott, jetzt nimmer. Da hab ich verbremst und er rammt mich noch. Du gscheiter Hund. Bin ich 11. Okay, wieder vorbei. Und 2 Sekunden Rückstand auf Esteban. Achte Runden und knapp 10 Minuten zum Fahren. Ja, ihr seht schon. Einen Sieg mach ich heut net. So weit komm ich nimmer viere. Aber ich tät noch gern die zwei da vorn überholen. Allerdings eine harte Nummer. Die müssten sich da vorn halt ein bissel beackern und gegenseitig behindern. Das wär mei Chance. Oh Gott. Schau dir das an. Er zieht vorbei. War mein Fehler. Muss dran bleiben. Okay, Dr. Strauch, ich komm. Im Windschatten komm ich. Oben. Oben net. Oh. Bekanntschaft gemacht mit der Mauer. Er fightet wie en Blöder. Jetzt hab ich ihn. Ja, sagt einmal, bin ich echt langsam. Ich hab e ganze Kolonne hinter mir. Die anderen zwei vor mir sausen davon. 5 Sekunden Rückstand. Er kommt. Scheiße, er verbremst. Oh Gott, er auch noch. Oh. Fahr weg, du Depp. War nicht meine Absicht, Buam. Diese Sonntagsfahrer. Also bis jetzt war nichts Auffälliges festzustellen. Sobald wir deine Kamera- und Telemetriedaten haben, melden wir uns. Okay, das klingt gut. Mein Auto ist nicht beschädigt. Und wir haben jetzt die 10. Runde. Und ich bin leider zurückgefallen auf den 13. Platz. Scheiße. War die ganze Zeit 10. Ich glaub, mir liegt der BMW nicht. Das ist nicht so mein Ding. Der Cray. Den schaff ich eh nimmer. 2 Sekunden Vorsprung. Kommt der noch? Schau dir das an, die Kurven. Alla rini. Bin ich 14. Was für eine Blamage. Zu Beginn des Rennens war ich deutlich besser dran. Und es geht jetzt in die 11. Runde. 12 hat er gesagt. Wir haben allerdings noch 4,5 Minuten. Geh weg. Komm hi. Bin der wahnsinnige Bayer. Gemeingefährlich. Aber Larini hält dagegen. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Ja, spinnst du? Soll ich mich verfahren? Jetzt möchte der, dass ich reinfahre. Ja, hat doch einen Vogel. Ja, hab ich nicht für 17 Runden getankt, ha? Er bremst. Jetzt kommt der letzte auch noch. Ja, sag's doch mal. Ich glaub, mein BMW gibt den Geist auf. Diese Scheißkarre. Schau dir mal sie an, sie fahren rein. Ja, sag's amal. Was is denn da los? Liegt eine Stoßstange rum. Ja, was is mit dene? Oh, schön. Den haben se verschrottet. Aber ich bin jetzt viere gekommen. Bin ich Neunter. Und der vor mir hat auch Probleme. Unser Rennen is scheinbar vorbei schon. Die schwarz-weiße Flagge. Das heißt, ich muss nimmer in die Box rein. Da hat mir der Sprit ganz knapp gelangen. Jetzt is er da. Ja, du Trottel. Du, halt bei dir. Geh weg jetzt. Fahr ein bissel brutaler. Geh weg. Mit Ellbogen. Achtung, gelbe Flagge in Sektor 3. Sektor 3 ist. Fahr zu, ich schieb dich an. Ich bin wieder Neunter. Der Strauch. Schaff ich den noch? Net, gell? Scheiße, ganz knapp. Auf jeden Fall bin ich Neunter. Immerhin. Oh. Das war's dann für heute. Rennen gewonnen. Pardon. Und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Was treibt denn der da? Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1. Gelb in Sektor 1. Da steht der Nächste. Ja, was is mit euch los? Dann die streiken schon. Ich glaub eher, dass denen der Sprit ausgegangen is, ha? Diese Idioten. Allerdings geht mir auch der Sprit aus, schau. Ich hab nur 4 Liter. Das gelangt mir nimmer in die Box rein, aber das Rennen is vorbei. Und wir sind Neunter geworden. Da steht der Nächste, der Kronholm. Und der is Erster geworden. Ja, pass auf, das brechen wir ab. Auf jeden Fall sind wir Neunter geworden. Der Björn Kronholm hat gewonnen.